Ibwega sana Mutegero TV, tugucokera ki gichunchi namba 2. Na ki gichunchi ki namba 2 twina mutaaramu uria ugatwonia uria murimi akamenyera mpempe kana mung'ao jwawe nyuma ya kuketha, iria itagwa post harvesting management. Ngugi cionthe iria ciendekanaa kiri post harvesting management. Nikio gitumi tujite ntuku ya narua mutaaramu. Tinga tukambirie na maritwa jaku, utwerese uria witagwa. Asante. Uni mbitagwa Phineas Muriungi. Mbithaira ndi mutaaramu wa urimi. Ii. Kwou nandi narua mbijite twaririe mantu ja post harvesting management. Ii. Ii. Kwimenyera kana kumenyera biria ugethere. Kumenyera irio twaketha, kenda turie irio no bibiega bitina mantu jamaingi ja guturetera thina miirine yetu. Mutaaramu, tinga ugatweresa mpempe iria kana iria yengeretie gukethwa, ibati kwithirwa ikari atia, kana murimi abati kumenya ni ng'anite ga gukethwa kagita karia ikari atia? Mpempe tuugaga warikia ukwanda, kwina cio tuugaga icia 75 days, kwina cio tuugaga icia 60 days, kuringana na uria mpempe ikagita atia, igita riria antu baria ba mbeu batwirite igita riu rio mpempe ikethira igukura. Kwou tuugaga mpempe wone ikura, kwi rio tuugaga mpempe ni inikaga mutwe. Kwina variety ciinikaga mutwe na kwi ingi itiinikaga. Lakini nandi twethira imwe ciithaga ciumitie mutwe. Twethira mpempe ikuuma, ikuuma bwega, ugategera ukona uma kibugu ikiumi na mpempe iguru ni iromire kabisa. Riu nandi irio twijaga tugaketha mpempe iria. Twaketha mpempe iria tugacaura mabua jaria. Twacaura mabua jaria, then nandi tukathandura. Tugaikia nandi gituthanduri, itha no uthandure na kathanduri tu tuthiuruka twa machine, kana ugatumira tuthanduri twa mpempe gwitu turiku twa mpempe ki murimi uria utikumba kugura, kwita gucua kithanduri kiria kia machine. Akathandura na kathanduri kau ka njara bwa, bwa, bwa. Kana ja uria wonaa tene, nuwonaa twitumana ngugi. Muuro. Ii, tugatumana ngugi, mara tukaura na miuro, ringi tugatumana ngugi ya kurara kuthandura. Lakini nandi teknology ni yejire, guti aja ya kuthithia mantu jau. Antu inya bati kwonora. Antu inya bati kwonora bai shughuli-ini ingi, turenda tukarikia tugeta bungi nontu i kilimo biashara. Nandi uthandurirwa mpempe ciaku, kuma au nandi nio twijaga nandi tukanika kenda tuciumia bwega, nandi tumba gwita gu preserve kana gwika. Kuumia au nandi gwa ikwara itandarua? Kwara, kuumia nandi tukaara gitandarua, na tutianikaga mpempe nthi, tuugaga thaa iria warikia guketha mpempe, kiri into bia kuria. Kwou tutiumba guketha inya mpempe twigeraa nthiguru. Thaa iria tuguketha mpempe mundene aja nkurirua ntakwira, tutiumba guketha mpempe tukigeraa nthiguru. Hapana. Kwithaira kwina nkunia iji cia kawaida, iria tumenyeretie gutumira. Kwou tuugaga wiketha mpempe thaa iria ugutua mundene, ki kibua, ukaikira nkuniene iriku? Nkuniene iji ya kawaida. Niki tugwikira nkuniene? Turikira ju kenda bitikagwate ruko. Nontu nthiguru muthetune juria jwetu jwina germs inyingi, fertilizer iria tugutumira, ndawa iria tugutumira, into biu bionthe nau ino aflatoxin ikuuma. Oho. Kuu muthetu juria ija ngakwira nandi nkugerere mugate nthiguru aja woje uria utienda. Ukauga jwina ruko. The same thing. Kwou mpempe iria nontu nandi atukwenda itonya mwirine jwa binadamu, na i biakuria, biakuria mea biakuria bimenyeragwa mono bitikagwate ruko. Kwou nontu mpempe iria na iria nandi tuguketha i biakuria, tikeri mbegu i mucore o muthetu i biakuria riu, nandi no mwanka tubimenyere bwega. Na ikio nandi ukwona tukajukia nkunia iji ya kawaida, tweja twikire mpempe cietu ku twiketha, tukigwatanira. Kuuma au, twarikia tugwikira aja uju, tukamate mpempe cietu bwega, tweta tuture nandi kiandarwene. Kiria gi tayari, nandi itithanduri. Iu itithanduri nandi. Kiria, na bado tutaringa nthi. Tutaringa, uti uraigua nandi ndakwira kuuma au turinge mpempe nthi. Kuuma au twaciika kiandarwene, riu nandi irio tukeja tucwe kathanduri. Keja gatuthandurire mpempe iria cio cionthe. Ciathandurwa, nandi mpempe iu ciethire ikari utia? Ii. Ciethire ikari uju. Ciethira nandi ikari uju, nandi tucireke mwanka ciume buru. Kwina iria twitaga percentage, 13%, kwina ma. Au nio tuugaga mpempe ciithire ciina that moisture content. Moisture content ikuuga, yani ruuji ruria ruri gi mpempe iria, mbere twija kumistore, no mwanka rwithire iru runini buru, itikeje nandi kuuma. Kuuma inya ciiki. Ii, kuuma inya ciiki. Nandi nontu bwa rangi, nkeja kwithirwa ndina kiandarua kia rangi ingi tuge inya u mburaki, ntiumba gutumira kiu. Kwina biandarua, kiandarua kiria aki tubati gutumira i kiandarua kia mburaki. Nontu nio mburaki ibwiji gekucagia. Inya ukethirwa wina nguo ya mburaki thaa iji, ukethirwa ukithithina nontu ni igukucia riua riringi. Na uria igakucia riua riringi, no inya nthiguru aria ukethirwa ugitandikite, gukethirwa kwina ruuji rurwingi nontu bwa kuthithina. Kwina mutaratara jwa gwikira mpempe nkuniene kana ciikairwa rimwe gitunamba? Nandi kwina mutaratara, na ikio wigire twambirie na stage ya mbere. Twauga mpempe ciume bwega, twathima twona ikuuma bwega na iri sawasawa, na twatara, tutare mpempe, twakice mpempe ni itheri. Indi nontu tuugaga uria ukamikira, wamikira aja iri ntheru nou ukamirita. Wekira kiro 100, ukarita kiro 100. Tija iria ingi cia mbere iria wekaira kiro 100, nontu no ikwenderea kurita ruuji, ukija ugaita kiro 70. Tukugwatanira? Nandi wekira kiro 100, nocio kiro 100 iu ukagita. Nontu no harakishire, nontu riera riuti igukwambiria kuura, itiromi bwega. Itiromi bwega, na riria inya wekira ndawa, thairi kwenderea kuuma igiteja ruuji ruria no igukucia ndawa iriku? Ndawa iria. Nandi ikio wona twina thina inyingi mono cia mirimo. Lakini baria nandi bakwerewa mantu ja nkunia iji na bathomithitwe, bathomithitie na bamenya mantu jacio, thaa ii nandi batiringaga gituma bakiuga anga bena thina ya iu, batiugaga thina ya mantu ja kwajua, nontu nandi thina iu yonthe ni ethirirwe ni nkunia. Mutaaramu, nkunia inya ikagwithua, nkeja ugwithia, pa! Itiumba gwatuka. Ari, tugaga nkunia iji, kiratasi giki ugatega ni elastic. Inya ngakucia uu gagiku stretch. Kwou inya ikagwa kuuma gintu fiti 5, ikagwa nthi yujuri, itiumba gwatuka. Nontu i stretcher. Kwou nandi inya ikagwa, ijo uria nandi twaringaga kabira gekiri mingi bwega. Gachunga chunga. So, gwikira mpempe cikaerwa na njira iriku kwina, nontu ni utaaramu, na tukiri, uhakikisha uteru rutigwa mpempe. Good. Nandi thaa iria tugwikira mpempe, wa mbere ukamba kuhakikisha ugukunja nkunia iji ya iguru. Then, kiratasi giki kingi nakio uhakikishe ni uritite bwega na kwina karatasi ka instructions. Oh, kwou inya nkethirwa mutaaramu uteo no mpendere. Inya ukethirwa unteo ukiumba kikuthoma kana wina kajuju ga ukuthomera aria, ii, ukathoma wone nandi uria nkunia ubati kurikira na uria ubati kuthithia. Ii, nkathomera kajuju kangi ga. Good, good, good. Ii. Nandi, tujukagia tugekira nkunia irio bibi kai nkuniene. Ii. Tutikira bibingi. Tukamba gwikira bibi kai. Na gitumi gia gwikira ni bibi kai, nikenda turita twahakikisha irio bigukinya konene iria na konene iria. Na aria kiratasi gikunjene. Kiratasi gikuthirira mithia ikio. Ii nontu ugatega kiratasi giki uju, no mwanka wahakikishe kiratasi gitigwatene na nkunia. Ii. Ikio kithithitie ukenda nandi wahakikishe irio bigwita kona cio. Cionthe. Kona cionthe. Wahakikisha bigwita kona cionthe, kuma nandi no ucokie nkuniene. Ii. Riu nandi ugekira? Wacokia nkuniene, kuma au nandi ukenderea gwikira mpempe ciaku mwanka ciujure. Ukenderea gwikira mpempe ciaku mwanka ciujure. Nandi kuma au twacio mpempe cietu inya cigukinya antu amwe jaja. Ii. No tutumire aria mpempe ciaku ciakinya, riu nandi nirio ukainya. Ugakama uu, ukame buru. Ugakamura buru kenda urita ruo ruria. Warikia kurita ruo ruria, ukathiurukia kiratasi buru mwanka ukaria koita nguku, ukaoga ria mbere. Waoga ria mbere no mwanka winike, uoge kairi. Nandi gikari uu, gikari uu, kiogi kabisa nandi murigi jwa mbere, na jwa iri ooga kabisa, au uti ruo rumba gutonya. Ugakume nandi riu. Ugakume nandi uoge. Kuma au angi naku uoge nkuni. Nkunia. Uoge nkunia. Kinya nkunia iguru igetia kuogwa inya yo tight. Nkunia ti lazima uoge uria mono, lakini nayo no twendaa inya yo uoga uria uogire. No irigirie ruo rukai. Irigirie nandi kwija kwa affect gwa kiratasi. In case gwatirima gwi gantu inya goka ukirite kidogo kamusumari, uogete bwega nandi kiratasi kime, nkunia iji menya iri iguru ni ndito bwega. Kou gitire itio ituma karatasi karia kagita atia? Gaturwa. Ii. Ni kurigiria karatasi karia gatikeje kuringithua ni into biria biumba gukathukia. Kuma au nandi tugeta tugeka nkunia cietu bwega, tugatera nandi irio bietu biri au. So, kwi bungi ukwenda kwongera arimi tukirikiria? Ndiuga nandi arimi baria bakwenda nkunia biandarua, no bete ini nduka iria iri akui naagwe, nduka ici urimi. Weta urithiria mantu ja nkunia kana kiandarua. Wauga uewe nkunia, ukaewa nkunia iria igwikira irio utigwikira ndawa, kana wauga uewe kiandarua kiria gititonyagia ruuji bandu kiandarua ukagita atia? Ukaewa. Ukaewa. Kana inya benda no banchwe, ndi available, tukaraniria abo. No ubae namba eku ya thimu? Ii, no mbae namba eku ya thimu. Namba eku ya thimu ni 0710 671 793. 0710 671 793. Muriungi. Ibwega sana Mutegeri wa TV, tukinya muthia jwa mubango jwa ntuku ino, aria jwegie post harvesting. Na tukuthoma mantu jamaingi, tukumenya gwe mubiashara wendagia cereals, ugatumira nkunia iyo, kinya kwendia, ukamwikira nkunia ingi ya kawaida, indi nontu ukethira ukiendagia mpempe inthongi, itang'ana kwonekana store ingi, no utumire. Murimi wengwa akendia inya gwe mpempe, akendia mpempe injega, itirumi na itina thina, kenda Wethira nurathuganite gwita ucwa ndawa, mantu jau gita narua, kaba ucwe nkunia iji utaro bwa kinandi bwa kumenyera iketha riaku. Mwanka ntuku iu ingita na mbere ikurima na uketha kwina umithio. Mbita Kombe Kinyua, mubango ni Murimi Cararuku ndene ya Weru TV. Make money.